Nining jo Acholi man um, whoops, sorry, I was muted. Nining jo Acholi an Jacqueline Ikang Okot man show me Chaka gi Leb Acholi segment me Kwan gi Leb Acholi. I haven't recorded for a week or so. Um, family to wabedo ka tamo tamo regarding family members ma watye ka tamo about. I haven't had the time and the energy to get online and discuss gamo me the book ma abedo ka kwanone ni. So this will be the 21st session me Kwan gi Leb Acholi. It's airing on Facebook and YouTube at the same time. What I usually do is go live, download it, and then post it on YouTube. Don't know, amito ni atugi wer mogo me leb Acholi lakini atugo ko pien I don't want YouTube me kwanyone piny because I don't have copyright. So I wanted to continue kwano lok me abo. Akwano about to a little bit, so now adok cen me tyeko kwano gangi me abo. Odi wala gangi me di abo kuca. Atyeki mo manok, especially since atye ka cito ka neno Uncle Tom. Is not feeling well, Uncle Atat in Minnesota. I'm about to see him in a few days. Since he's from Obal, amito ni acit ka drilling in a little bit ka twero lok mo kira wabuki lok wang o to discuss Obal, where he's from, family to the mom, to any information he can share about our mom, their family, kit ma gibedo kwede i Obal kuca, and what he remembers about tradition or the custom me Obal. I'm going to try to capture as much as I can while I'm there. So before I go there, I'm going to prepare my knock. I'm going to kwan about Obal, have some knowledge with some information in here. So if I want to ask him certain questions, he can confirm or validate information mogo ma akwano kikanya i the book man pa Saturnino Nyala about to. So last time akwano lok me Obal. Lacoc obedo ka waco ga mogo me di Obal ngo ma time ka nga mo oto nyo nga mo miyo Obal oneko nga mo luculo wang kwo ni Obal gimiyo latin anyaka me culo wang kwo wala kono culo to. Ka dong agik ka ma onongo lacoc mito poko Obal me tum lacwic ki Obal me tum acam. Agik kenyo onongo ba atye kwanone so man amito ni akwan mo manok tonight. Acako ki Obal me acwic nyo Obal ma piny. Lacoc ocoyo ni ngo ni lok me Obal me acwic ocako ki gang me Abong. Okay, ocoyo ni ngo Abong wod pa Abong gike me Obal. That's the first subheading. Well, it's gonna do me gonna Obal me acwic, okay? Lok pa Abong jo Abong me Obal. Okay? Ocoyo ni ngo ni ki bot Padre Crasolera con ki con jo Abong onongo gin kwo i kabedo ma gilwongo Akaro ma tye i lobo Kapweta ka ma tin dano me Taposa tye kwo iye. Okay. Jo Abong obedo i Kapweta pi mwaka ma kato 80 gin onongo loko leb Lango. Okay. Wow. Jo Abong me Obal onongo giloko Lango. Tye nino mo acel da da obedo i kin Loberet gin ki omego mere mukene. Pi lok man, Rwot Loberet okwanyo lwak mere gi i Akaro okelo gin i Terangori. Nying gang eni gin mi di obone, please excuse me. I'm going to confirm how to pronounce them kun in the next few days. So for right now, mere nongo atye butcher kit me pronounce nying gangi mogo mi di obo kuja pien obo girube ki ngo Langi, jo Lango, jo Acholi, jo Otugu, kono Lukoro, wala ki nga nga ki. So nying mogo tye kanye, it's a little off for me wayang pud ibawi. So excuse me. Ka ma en oto iye, ka ma en oto iye. Okay. Jo Abong obedo i Tirangori pi mwaka manok ci lacen ceng oryeny owango cam woko ducu ki i poto ma oweko dano mapol obedo ka to ki kec. Okay. I kare ma Rwot Loberet oneno ni dano tye ka to pi lok me kec, en okwanyo gin woko ki Tirongori, otero gin i got Kapai, ka ma gin obedo iye pi mwaka mapol. Information onongo ki bot nga Padre Crasolera, okay, in 1951, source me information meno. Ludiro Abong ma obedo ka penyo gin lok kit ma Abong owoto kwede, gin pe ngeyo ka Abong obino gi i Akaro i Kapweta. Abong Abong manyen mukene waco ni lok me tekwaro megi ocake ki i Kafurere Otirongori. Ento ludito me Abong calo Marcelo Odio ki Justice John Onge Kasiba ma gin obedo ka konya me coyo lok ki kit ma Abong owoto kwede. Gin waco bota ni Abong oa ki tung nyango i kabedo ma gilwongo Akaro, gin obino ogony i Kapweta pi mwaka acel nyo aryo ka gin ocito i Kafurere, kabedo ma tye i Tarangori. Excuse me ka pe awacone correctly, okay? Tirangori wala Tirangori. I mwaka man, Rwot Ilergi ma onongo loyo lwak me Tirangori, jo Abong dong obino ogero ka nget Rwot. Rwot Ilergi obedo dako. En onongo loyo wi dano ducu me Tirangori. Rwot Ilergi onywalo lutino mapol. I kin lutino man, en onongo tye ki latin acel ma nyinge Imai. Rwot Ilergi bene obedo rwot ma lalonyo en onongo tye ki dyangi, romi ki dyegi mapol. Kit ma cik Acholi waco, lonyo pa weko nyo mego en aye lonyo pa lutino. Ci ada lutino pa Rwot Ilergi obedo ki cwiny madit twatwal i kom lonyo pa mingi. Lok me laro lonyo ki ker okelo daa tyen mapol i kin lutino oweko Rwot Imai otero lwak mere yo tung piny me Tirongori. Okay. So gitye waco ni ngo ni Rwot mo pa jo Abong nyinge Rwot I'm probably saying it wrong. Lergi wala Ilergi. It looks like Iregi, Ilergi. It was a woman, okay? It was a woman chief. And she had children and she was very rich. She had all the animals. And but then her kids, they started being jealous of their mother. Gimito lonyo pa mingi. Okay? Ki bot ludito abong ma obedo ka penyo, gin waco ni, Rwot Imai aye okwanyo lwak pa abong ki i Tirangori. Rwot Imai ma oneno ni kwo tye ka wot marac i lobo Tirangori, en dong otamo me weko lobo man ma nongo pudi mine pe oto. I kin mwaka 170, Imai otelo wi lwak me abong ki i Tirangori, ocako wot ma en dok kwede yo tung got Loti. Ocito yo tung got Loti. Dwan waco ni Imai oweko lobo Tirangori pi lok kom laro ker. Okay. En bene okwanyo teng lonyo cal dyangi ki romi pa mine, okay, oketo i nyime ka ocako wot ma kun gin woto dok kwede tung South West. I kare ma Imai podi tye i Tirangori, en owinyo ni ngo maber me pur tye tung poto ceng nyo South West. Ada gin omede gi wot man kun gin yenyo kwede ka cam pa dyangi, romi, dyegi gi ka pur. Okay. So they started splitting up jo pa abong gi split up ki kom jo ma tye i Tirangori kuca cause gilaro lonyo pa mingi rwot tugi-ni. Okay. Ento loloc mukene calo Kasolera gin waco ni Rwot Rwot Luberete aye ma okwanyo lwak me abong ki i Tirangori otero gin i lobo Acholi. Rwot Luberete ma oneno ni kwo tye marac i Tirangori, en dong otamo me weko lobo man. I kin mwaka 170, Luberete otelo wi lwak me abong ki i Tirangori ocako wot ma en dok kwede yo tung got Loti. Dwan waco ni Luberete oweko lobo Tirangori pi lok kom laro ker. Okay. En oa ki lwak mere ka ocako wot ma kun gin dok kwede tung piny, South West. I kare ma Rwot Luberete podi tye i Tirangori, en owinyo ni ngo maber me pur tye tung poto ceng o South West. Ada, gin omede kwede ki wot ma kun gin yenyo kwede ka cam pa dyangi, romi, dyegi ki ka pur. Gin ma obino, gin obino i kulu, gibino i kulu, oyoro gi malo ka gin obedo kenyu pi mwaka acel. I nge kayo bel ki i poto, lwak pa Luberete ocito ogony i te got Efwotu. Got Ifwotu. You can drop your comment ka kwana ni marac nyo kingeyo ni pronunciation ne ber ko. You try to leave your comment. So giwoto gi wire gicito yo Acholi Southwest. Gipoko lok me laro ker ki laro lonyo. Okay. Jo abong gia ki i kom jo abong mogo ni wala jo tugi. Okay, jo abong pe ori te got Ifwotu. Ifwotu. Pien dwan waco ni i kare ma jo abong tye kenyo, lutino awobe obedo ka oroto yo maber me wot anyim. Tye nino acel lutino awobe onongo yo ka lwak ocako wot gin obino i te got Lomolong. Kabedo kenyu odoko ding tutwal bot lwak pa Luberete kit ma gin tye ki dyangi, dyegi, wa romi mapol. Okay. What was that? Okay. Ludito Acholi waco ni, kadi bed kabedo man tye mading bot jo Abong, dano pe omede anyim gi wot gin kong opur kenyu me mwaka acel. I kare ma dano tye i te got Lomolong, gin bene onongo neno iro mac ma sorry gin bene onongo gineno iro mac pa jo Kitaka. Gi tung cel bene onongo neno iro pa jo Abong i te got Lomolong ento gin pe oniang anga-gi ma tye kunu. Okay. Ki i got Lomolong jo Abong ocito i got Kapai ma tye cok gi dog kulu Kimoru ma malo. Got Kapai tye i tim Luhile. Ki i got Kapai jo Abong oneno dwa Bokoro tye loka kulu Kimoru maca. I don't know these names and what they're saying. Gin obedo kany pi dwe manok, kit ma gin onongo ni ngom ma tye i dog kulu Kimoro obedo ngom ma ceko cam. Gi 200, ngom man onongo bene tye madit ma romo ka cam pa lee. Okay. Ki i kabedo man, lwak dong neno iro pa jo Kitaka tye macok. Jo Abong obedo tye got Kapai pi mwaka madwong. Rwot Loberete obino ki dako gi i Akaro. I kare ma gin oa ki i Tengorori, dako man onywalo latin laco ka ocako nyinge ni Moronyo. Ma Rwot Loberete oto i got Kapai, wode Moronyo omako ker. Ludito oboo mapol waco ni Rwot Moronyo otelo wi lwak maber. Moronyo onyomo dako ka gin onywalo kwede latin awobi ma gilwongo Katula. I nge to pa Rwot Muronyo, wode Katula oloyo ker. Lutino oboo waco ni Rwot Katula bene otelo wi lwak maber calo wone. Rwot Katula onyomo dako ka gin onywalo kwede latin laco ma nyinge Lobeta nyo Lobitak. I nge to pa Rwot Katula, wode Lobeta oloyo ker. En bene otelo wi lwak maber ma dano ducu obedo ka gimar madit i kome. Rwot Lobeta onyomo dako ka gin onywalo kwede latin awobi ma gilwongo Kabeke. Kabeke. I nge to pa Rwot Lobeta, wode Kabeke oloyo ker. Rwot Kabeke onyomo dako ka gin onywalo kwede latin ma nyinge Ogwe. Kito nying ngo? Ogwe. Rwot Kabeke otelo wi dano maber en ento kit ma Kasarulera owaco kwede ni tye nino mo acel i kare ma i kare me oru what is that? Oro, i kare me oro, Rwot Kabeke orweyo dwa mac i kare ma dano ocwinyo mac ma lum dong tye ka wang. Rwot Kabeke olubo jwer dano i dwa, en owoto ki dano mukene. Ki gum marac gin oa lacen gin dong pe ngeyo ka ma dano mukene ma obino wiati ni ocung aye. Rwot Kabeke okwanyo yo mapat ma otero gin i acula lum ka ma mac orumo gin iye. Ma Rwot Kabeke ki dano mere oneno ni mac dong tye ka bino, gin oniang cut ni yo mukene peke me ngwec. Ada, mac owango gin woko ducu. Ah! Can you imagine? I kare ma Rwot Kabeke oto, wode Ogwe oloyo ker. Kit ma wabedo ka nenone malo kany, Rwot Loberete, Muronyo, Katula, Lobitak ki Kabeke gin ducu oto i te got Kapai. Man bene nyuto botwa ni jo Abong obedo i got Kapai cokcok mwaka 108 pien i mwaka maca co kwo i kare macon co to i life cycle tugi pe mwaka 27 or 27 keken ka mon kwo pi mwaka 35. Okay, so they're saying life cycle pa co is gonna very short at the time. Gito ma yot mogo gito i hunting mogo gito lweny. Ma Rwot Ogwe oneno ni Kapai dong pe tye kabedo maber, en okwanyo lwak mere otero gin i dog kulu Kimaru, ka ma gin obedo iye pe mwaka manok. No, ka gin obedo iye pi mwaka manok. Rwot Ogwe obino ki i got Kapai, ci i kare ma gin ogony i dog kulu Kimaru, en obedo ka wot i Imorok ka ma en onongo iye dako mere. Jo Imorok gin kaka gi dano me Lotuko. Rwot Ogwe oto ma onongo dako mere pwodi pe ogamo pe ogamo ic. Pi man, en obedo peke gi lutino mo ma myero omaki ker mere. Man aye gin ma oweko i nge to pa Rwot Ogwe, omin mwone ma gilwongo Tokboye nyo Tokboi oloyo ker. I'm going to read the last paragraph before I end. Look me abong. Okay? Rwot Tokboye onyomo dako ka gin onywalo kwede latin ma nyinge Malakiteng. Malakiteng. I nge to pa Rwot Tokboye, wode Malakiteng oloyo ker. Dano waco ni Rwot Malakiteng omako lwak maber kit ma wone nene omako. Rwot Malakiteng onyomo dako ka gin onywalo kwede latin laco ma ocako nyinge ni Iliri. I nge to pa Rwot Malakiteng, ker odong bot wode Iliri. Rwot Iliri onyomo dako ka gin onywalo kwede latin ma gilwongo Imai. Rwot Ogwe, Tokboye ki Malakiteng gin ducu oto i dog kulu Kimoru. Rwot Iliri aye okwanyo lwak pa Abong ki i dog Kimoru otero i dog kulu Ayii. So I'm going to end there for today. Leave your comments. Let me know what you think about kit ma abong gi o kwede i dog kulu ayi nyo i ayi kuca. Gicako ki kany ka ma jo Lango onongo tye iye. Giwere giwoto kwede ki Konterongori ki i got gini mapat pat gio kwede yo ayi. Okay? Pii ma olwongo i dye pa jok kuca ayi ni. Gio gio kenyo ma olwongo ni Rwot Iliri me Oboo me jo gangi me gine Abong. Okay? I'll read more tomorrow. Title subheading ngo Donyo pa Abong i Oboo. Onongo podi kane lulwongo ni Oboo ko. So gibidonyo dong Oboo ma gioko ayi. Gidonyo dong i dye Oboo. Okay, I will start reading it tomorrow, page 85. Man Jacqueline Kang, man show mi ngo kwan gi leb Acholi, or segment mi kwan gi leb Acholi, show mi cang gi leb Acholi. Please subscribe, comment, share, follow me on Facebook as Chang gi leb Acholi. My personal page is South Sudan. Follow or subscribe us, subscribe to our channel on YouTube, Chang gi leb Acholi. Leave your comments, join the show, join the discussion. What do you know about Oboo? What do you think about what I read so far? Thank you so much. Have a good night, good morning, good evening, wherever you are. Apoy. Bye-bye.